12年级的战士们，你们好吗？ 光阴给我们经验，读书给我们知识。藏书再多，倘不阅读，就是一堆废纸。读书再多，倘不应用，就是一朵不结果实的花蕾。愿你们学以致用。 同学们好，今天我们要学习第七课和第八课的语法。 Halo semua, hari ini kita akan belajar tata bahasa dari unit 7 dan ke-8. 我们将学习八个语法点, ada 8 poin tata bahasa yang akan kita pelajari. Poin pertama, kata keterangan modalitas hai. Fungsinya untuk menunjukkan keberlanjutan dari suatu tindakan atau keadaan. Bentuk negatifnya menggunakan hai mei. Contoh, 8点了,他还在睡觉. 8点了,他还在睡觉. Sudah jam 8, dia masih tidur. 你怎么还没吃饭? 你怎么还没吃饭? Kenapa kamu masih belum makan? 他还在教室学习呢. 他还在教室学习呢. Dia masih belajar di dalam kelas. Poin kedua, kata keterangan waktu, jiu. Fungsinya untuk menekankan bahwa menurut si pembicara, hal ini terjadi lebih awal, lebih cepat dan lancar. Contoh kalimatnya, 同学们七点半就来教室了。同学们七点半就来教室了。 Murid-murid jam 7.30 sudah sampai di kelas. 我坐飞机一个半小时就到北京了。我坐飞机一个半小时就到北京了。 Saya naik pesawat 1.5 jam sudah sampai ke Beijing. 我二十分钟就到。我二十分钟就到。 Saya akan tiba dalam waktu 20 menit. Poin ketiga, kata kerja li. Fungsinya untuk menunjukkan jarak suatu tempat, waktu dan tujuan. Contoh, 我家离学校很远。 我家离学校很远. Rumah saya jauh dari sekolah. 学校离机场有20多公里. 学校离机场有20多公里. Sekolah ini berjarak lebih dari 20 km dari bandara. 离我的生日还有一个多星期呢. 离我的生日还有一个多星期呢. Lebih dari seminggu sebelum ulang tahun saya. Partikel kata bantu ne digunakan di akhir kalimat pernyataan, juga pada akhir kalimat yang predikatnya kata sifat atau kata kerja. Fungsinya untuk menunjukkan konfirmasi suatu fakta dan untuk meyakinkan seseorang, serta ada nada melebih-lebihkan. Contoh, 8点上课时间还早呢. 8点上课时间还早呢. Kelas dimulai pukul 8. Waktu masih pagi. 医院离我们这儿还远呢. 医院离我们这儿还远呢. Rumah sakit masih jauh dari tempat kita. 坐公共汽车要一个多小时呢. 坐公共汽车要一个多小时呢. Dibutuhkan lebih dari 1 jam dengan bus. Poin kelima, kalimat interrogatif how ma. Fungsinya untuk menanyakan ide atau opini orang lain. Contoh, 我们一起去吃饭好吗?
我们一起去吃饭好吗? Kita pergi makan bersama, bagaimana? 你明天下午给我打电话好吗? 你明天下午给我打电话好吗? Besok sore kamu menelpon saya, bagaimana? 我们下午去看电影好吗? 我们下午去看电影好吗? Nanti sore kita pergi ke bioskop, oke? Poin ke-6, kata keterangan 在, fungsinya untuk menunjukkan pengulangan atau keberlanjutan dari suatu tindakan atau keadaan, dan untuk menunjukkan suatu tindakan akan terjadi di dalam situasi tertentu. Contoh, 你再看看这本书吧. 你再看看这本书吧. Coba kamu baca buku ini lagi. 你明天再给我打电话吧. 你明天再给我打电话吧. Besok Anda menelpon saya lagi. 你让我想想再告诉你. 你让我想想再告诉你. Biarkan saya berpikir dahulu, nanti saya akan beritahukan kamu kembali. Poin ke-7, kalimat ganda. Predikat kalimat ganda terdiri dari dua frasa kata kerja. Objek kata kerja yang pertama adalah subjek dari kata kerja yang kedua. Kita lihat contoh kalimatnya. 我请你吃饭. 我请你吃饭. 你让我再想想. 你让我再想想. 我叫人去看看. 我叫人去看看. Kata kerja yang pertama biasanya 请, 让, 叫. Sedangkan objek pertamanya, ni, wo, ren, adalah sebagai subjek untuk kata kerja yang kedua. Poin ke-8, reduplikasi kata kerja. Reduplikasi kata kerja sering digunakan di dalam percakapan. Fungsinya untuk mengindikasikan waktunya singkat, jumlahnya sedikit, mencoba dan disampaikan dengan santai. Bentuk reduplikasi kata kerja bersuku kata satu. Contoh, 说, 说说, 说一说, 听, 听听, 听一听, 看, 看看, 看一看. Bentuk reduplikasi kata kerja bersuku kata dua. 学习, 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 准备, 准备准备, 运动, 运动运动. 读过一本好书，像交了一个益友， 愿你们此生结交许多良朋益友。再会。